guys. Ini aku ada. Ini yang nempel. Ini tuh slime gitu. Ini kita beli ya kan. Nah sebelum itu aku mau umumin dulu nih. Jangan lupa klik like, subscribe, and share. Now ini dia slime-nya, lucu banget. Ini tempatnya LOL. Ini tempatnya kayak LOL gitu. Ini ada LOL-nya beneran. Dan tutupnya lucu banget, ada stiker. So, ini di next video kita bakal nunjukin squishy kita, ya kan? Ya tapi gak usah deh, soalnya ini udah malam ya kan. Nah, kita bikin videonya malam karena kita nggak sempet untuk sore siang atau pagi kan kita masih di sekolah kan aja kan. Iya. Nah, nama aku tuh Michelle dan ini namanya Marsha. Sini geseran Marsha. Nah, sekarang kita pengen umumin dulu. Please like, subscribe, share. Tangan kamu ada yang kena. Please like, subscribe, comment, share ke seluruh sosial media yang kalian punya. So, ini dia slime-nya tuh kayak lengket gitu. Lengket kan aja? Iya. Kamu tuh. Aduh. Ini tuh kita lagi ada di kamar. So, ini nih. Nah, slime-nya warnanya hijau ya guys. Tuh, ini tangan aku, geng. Yo, ketutup. Ya, kita lagi bikinnya tuh. So, ini Silva. Silva. Maunya emang kayak apa? Kayak jeruk gitu. So, Kamu bikin sendiri? Iya. Udah beli. Ini butuh baby Bikin. oil. Oh, bikin. Yuk, ada baby oil gak kamu? Ada. Bagi dong. Kan aku punya bayi, jadi aku udah banyak baby oil. Bagi dong. Sedikit. Nah, tempatnya di sini. Ya, situ aja. Sedikit aja ya, Sil. Ini tuh Kita mau pakai baby oil. tapi nanti dulu soalnya lagi ada diambilin sama Silva yang tadi itu. Ya pokoknya kalian tahu lah ya. So, ini kita udah berapa menit? Udah 2 menit nih. Nah, sekarang kita Mau mainin. Nah, sekarang kita main dulu ya. Kamu harus ngomong bareng sama kita itu saudara. Saudara itu saudara. Tapi papi aku ingin kita itu saudara, yeay gitu. Satu, dua, tiga. Kita itu saudara, yeay. Makanya kita tidur bareng. Oh my god. Oh my god. Guys, ini keren banget slime-nya guys. Mukanya dia kayak gini, geng, ya. Ngerti lah ya. Oh iya, nama Instagram kamu apa? Slime-nya mana? Namanya. Nah, sekarang kita mau umumin ini tuh kita bikin sendiri. Oh my god, selamat kamu. Tadi kena. Ini kita bikin sendiri. Kita bikin sendiri. Kita itu. Kita itu sebenarnya ini tuh kita bikin sendiri, geng. Ya kan aja? Iya. Ini dia. Slime. Ini ada mini slime. Terus Terus di sini tutupnya.
Itu dia sama Silva. Ih, Baby oilnya. Jangan terlalu banyak nanti keluar air. nah ini sama ini kita kasih Baby oil. Aca deh yang aduk. Ah sini dah aku aja sini. Misi. Acanya misi. Acanya misi di belakang. Nih kan aku udah kenal baby oil. Aku taruh baby oil. Bye bye.